Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang petani mangda pamikolih ipun sayan ageng. Sakadi petani buah naga sane mangkin sampun ngawit nandur buah naga organik. Silih tunggil petani buah naga organik saking Mengwitani, Kabupaten Badung, Ketut Sayoga maosang, sampun sue nglimbakang buah naga organik. Lemekan ipun nganggen kotoran kambing, napi malih tungguan ipun taler nganggen taru randu. Petani salami puniki akehan nganggen beton pinaka tungguan buah naga. Daun saking taru randu punika prasida kaanggen tetadan kambing ipun. Kawentenan buah naga organik majanten prasida kasandingang ring buah naga non organik. Mapaiketan ring pemasaran, buah naga organik taler akeh karuruh krama, inggian kaajeng wiadin pinaka sarana upacara. Setelah kita pikir ada kelebihan, ada kekurangannya, khusus yang di sini dan sesuai kemampuan kita juga, kita memilih rangdu ini sebagai penopangnya, sekaligus harapan saya itu akan menjadi pakan daripada kambing. Mengingat saya dapat informasi juga bahwa kotoran kambing yang terbaik katanya untuk organik, untuk tanaman naga. Dari situ muncul keberanian untuk memulai membeli bibit naga, kemudian sekaligus penyangganya itu. Dan itu memang pernah berjalan. Begitu daunnya kita petik, rangdunya ini kita kasih kambing, lalu kambingnya juga tumbuh besar, lalu kotorannya kita fermentasi, olah menjadi pupuk kandang. Pangarga ipun masaih sareng buah naga sane ketah wenten ring pasar. Ring pemasaran wantah nganggen sistem petik langsung. Dadosne konsumen prasida ngajeng buah naga sapisanan nyantenang kaluihan pakantenan palemahan irika. Desak Aryani, Bali TV.